Arni niphai 25 arni Center Bazar hithi along sitame India lockdown ingsamjin pensi non marke chunponbomlang. Lapen laso hithi along han kejor akhulat ihum humni lapen pe kejor ihum humni akhulat nelitum thekponlong lapen rat kachito ing-arthai asonsi nelitum thekponlong. Arni niphai 25 arni Langhin town ahithi along sitame dawai kejor akhulat pen chenglok kaprek akhulat anke ingkirkling. Lapen laso hithi along sitame non abangke ingsamjin pensi India lockdown chunponbomlang. Lapen non marke thang suluk sudak abirta nelitum ritdun longlelang. Nelitum kahumri dam ahut nelitum theklongpon ateng pulo tangte Hemkonglongso ihum humni kechejeng kechelat nelitum thekponlong lapen monit atum mate rat kachito ing-arthai pen ajok laso hithi along sitame samphri dang asonsi nelitum thekponlong. Arni niphai 25 arni Dokmoka town ahithi along sitame ongdung akhulat nelitum kangpu nelitum thekponlong lapen Hemkonglongso mukha an sitame chejengphun lapen rat kachito penang an nelitum thekponlong lapen Dokmoka ahithi along sitame non marke ingsamjin pensi India lockdown chunponbomlang. Suluk sudak avepin pensi laso lockdown abangke Dokmoka ahithi along sitame lapusi chunponbomlang. Cholo ba. Non la coronavirus mate Covid avu pen ajok penang an India adang pi kangkir phatpondetlo. So kangkir phatpon pen along penang an la auto kevek atum sitame alanglitum thedung kachiksak dokoklo. Laso ahut non alanglitum kosonsi kesung keboi kepho ma mate laso alanglitum non auto kevek bom ahut alanglitum ko-an pensi alangtum passenger kelong ma, laso sek alangtum kopi pi kesung keboi do ma, ladak non ladak Bokolia mate ladak Dokmoka ahithi along nelitum lamthe sini arjupon sinang. Korte nanglitum laso lockdown sek nangtum auto kevek kesung keboi kosonson la? Oh, nelitum abangke mane sung-olo, mane ahut pen ke arni pen ke longle pin ta do. Lapen arni pen ke dolo he. Kami la ko penap pen bonji pusi chethan. Lapen bon chek pute sungpikpo nelitum ba. Nanglitum la mentu pensi laso auto ke nangtum kevek abang chengponlo ante? Nelitum dolo pene hopta hini ne dolo. Nanglitum la auto kethappon along, la keboi kethappon along bang ko-ansi nangtum kethapponponlo? Nelitum banghini vet. La he? Nanglitum la banghini kethappon pen nanglitum la ador pabatpon ba mate aphrang ador si Ador ke enpon? Aphrang ador si enpon. He? Nanglitum mate laso angbong along nanglitum la kesung keboi ahut nani pen nangtum kerap longdunlo ma, ma koson la? Kerap abang ke longle la. La he? Oho. Nanglitum la ladak la, nanglitum la auto kevek atum aphan, na police atum pedek pasiksak ason dolo ma, ma Pasiksak abang ke ave la, police atum non mat ke, oh, thang pasiksak ave. Non nanglitum la rong rup arlo nanglitum ke la kedo kethak ke koson bom non de? Kedo kethak abang ke non ko abang ke pulo. Thang kesiksak ke ave la, kesiksak abang ke ave non ko ke. Ya. Kecho kejun ada asap so ketura dolo ma? Kecho kejun abang ke la dolo he, ketura abang ke. Arnisi along nanglitum ko-an longlo ante, non la non lockdown second de? Arnisi, arni pen ke 300, 200, ba 500, lasonsi long. Laso la lockdown aphrang to nanglitum ale kedo ma, mate non lockdown si nanglitum ale kedo ason stek long la? Neli abang ke neke la-an vekdunde la, non lockdown la khulidet pensi kevekdunde cheng la. La he? La mat la-an chinine. Nangli ahin pen la Karbi arat atum aphan nanglitum pilo pachini atum de? Neli ahin pen Karbi arat atum aphan. Oh, la non la auto ne thapdunji ajatji la, laso aputhak nangli kopilo pachini kangtung ke la, kedam abang Karbi arat atum aphan ha? Ke neli pachini kangtung abang ke mane ajahak atum abang ke mane koson lo ho. Bang kethom bang phli lason nangchethapdun dodo. Mane ne dak arol ateng ke banghini vet chethap. Konsi netum ta ponlo banghini. Si si dam selang nanglitum la auto ke, kevek atum lapen kechethakdun ta nanglitum ne pu pulo ma mane ahut ape chedip. Oh, angho ape pachedip toitoi lo la, angho ape ave ba lason bang kethom pulote than thanlo mane bang kethom ke allowed ave, banghini si chethap longchot. Lasonsi nelitum than thanlo lapen laso ateng si nelitum ta thap ponlo. Ya, choro lo dei.